Dhâddhi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kè Kholil Sidogiri waliyullah. Sanèka. Dhâddhi, èlèng-èlèngè sabbhân. Tarètan, ya, tarètan. Berarti, Pak, lihat dulu. Berarti, ghânèka sampèyan. Kan itu? Oh, mungkin jadi som tekol. Gagal panen. Oh, lambat kaulâ entar nih. Ya, saking riba-riyen. Ikuti berikut ini. Lha, neng-enneng mara, Cong. Arè polana lakon dât-ngodât. Panitia dât-ngodât. Tako' jhâ' aghâbây dalil ghulur mara, beko. Dhâggi' polana ta' mabuk wae lakonè. Lha, ya, Cong. Mara dikèkè ghâllu. Jhâ' nèka ola' bâdâ lem bâto èpakanè. Ola' bâdâ lem bâto ghi' andi' rejekkè. Kaulâ bân sampèyan bâdâ lem roma, pagghun èberri' rejekkè. Ghun sèttong kaulâ bân sampèyan, rajâ ghâllu pangater. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ustadzah, musyrif, musyrifah, muallim, muallimah, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dhukhran lana wa lil ummah. Sè molja Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Umum dalam rangka tasyakkur HUT RI ke-81 yang dimotori oleh Forum Pemuda dan Masyarakat Tegal Gusi, Laok Saba. Sè molja Kapala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan Bapa', ajunan Èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sè hadir è malem arè samangkèn, bhâghus dhâri dhisa bân kampong ka'dinto maupun dhâri dhisa bân kampong è lowar ka'dinto, rahimakumullah wa as'adakumullah. Pertama-tama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Sabâb malem arè samangkèn, è tangghâl Sofar bâk akhir, maka malem Rebbhu bhâkal dâteng, teppa' ka Rebbhu terakhir è bulân Sofar sè can rèng Madhurâ, Rebbhu bekkasan. Kaulâ ajunan, alhamdulillah, sampè' malem mangkèn ghi' èparèngè sehat, ghi' èparèngè sempat bân kenceng alako kabhâghusân, bân ghi' èparèngè lanjhâng omor. Samoghâ'â nè'mat-nè'mat sè kasebbhut, malar moghâ kaulâ ajunan tettep ghi' èrejhekkèyaghiyâ. Dhâr ta' dhuliyâ ècabut nè'mat panèka. Amin, ya rabbal alamin. Aponapa para rabu ma' bâdâ kodhu tasyakkur, syukuran atas kemerdekaan Republik Indonesia? Kaulâ ajunan odi' bâdâ neng naghârâ tercinta. Ka'dinto para rabu ampon mella', ampon nyaman. Ta' ro'-noro' aperrang, ta' ro'-noro' mellas, tapi sudah menikmati kemerdekaan. Nè'mat, sala sèttong nè'mat yang teragung dari Allah ka'dinto adalah merdeka. Al-hurriyah. Maka kaulâ bân ajunan mon merdeka, mau berbuat apa saja, ka'dinto para rabu bebas. Tapi manakala kaulâ ajunan ka'dinto terjajah, akadhiyâ orèng-orèng yang terjajah, orèng-orèng sè dhâddhi rampasan perang pas èpadhâddhi budak, tidak bisa berbuat apa-apa. Negara kita ka'dinto tidak gratis mendapatkan kemerdekaan, berdarah-darah. Ada berapa banyak ulama yang wafat? Ada berapa banyak pahlawan-pahlawan kita yang gugur di medan peperangan? Bahkan para rabu sè abdhina molja'aghi, rata-rata ulama-ulama di masa peperangan ka'dinto marè èokom. Ghuru abdhina, muassis Pondok Nurul Jadid, Kiai Haji Zaini Mun'im, lastarè èokom bân Bâlândhâ. Kiai As'ad Syamsul Arifin, lastarè èokom bi' Bâlândhâ. Dhâddhi ampon arassaè ta' nyamana odi'. Bagaimana beliau-beliau ka'dinto para rabu pol-makompol orèng kaangghuy alabân ka penjajah. Tek-ngètek neng las-alas. Kaulâ bân ajunan dhibi', alhamdulillah, ta' osa ngètek. Kecuali kèng ngètek bânnya' otangnga. Bâlândhâ pon molè, penjajah Inggris ampon molè. Kèng sakejjhâ', mangkana Indonesia ka'dinto, mohon maaf, abâk terbelakang. Jadi kemajuannya ka'dinto ta' patè maju karena bekas jajahan Belanda, bukan bekas jajahan Inggris. Mon rata-rata bekas jajahan Inggris itu ter-pènter. Bân ju-maju, Bâlândhâ. Iyâ, nganèka, mon. Nganèka, mon. Lebur ka sè nakona. Sampè' makè maromana peninggalan Belanda. Nganèka, mon, kita nèka, mon. Indonesia. Kèng ampon la ta' rang-korang. Terus pertanyaannya, mengapa kita menang? Apa kita punya alutsista perang yang luar biasa? Tidak. Tapi mengapa kita menang? Lah, ka'dinto samangkèn yang harus kita bahas. Spirit perjuangan orèng lambâ' nèka ma' menang. Padahal alat perrangnga ta' andi'. Iyâ, jhâ' bom èlabân bâbu runcing ghu maso' akal. Jhâ' perrèng èsoddhu. Bahkan bâdâ sè ongghâ ka tèng ghuru pas ghun ècocco neng sapanèka. Bahkan sè anyama tèng ghuru èpasanèka can ta' leddhu. Yâ nèng mon polana mangkèn ta' nèng ka carèta, pas èkoca' khurafat. Ma, nyaman la al-khariq lil adah. Sesuatu sè ta' maso' akal, sesuatu yang luar biasa. Mon sè maso' akal, èngghi ghânèka sè maso' akal. Sedangkan mangkèn mon bâdâ carèta sè ta' maso' akal, pas khurafat. Nah, Syekhona Kholil ka Mekkah nètènè karocok, bang adhâbu khurafat. Enga' kèyaè lambâ', terutama ètèmbak lambâ' ka'dinto ternyata pagghun èanu bân sorbana khurafat. Mon kabbhi khurafat para rabu, berarti makè mukjizat, mukjizat ghu'-lagghu' pas èkoca' khurafat. Jhâ' rèng-orèng akal mangkèn sè kadhâ'aghi. Karena akal sè kadhâ'aghi rèng-orèng mangkèn panèka, akhirnya apa yang terjadi? Èngghi kal-ngakal nèka. Tèngghi ghâllu akal la. Padahal akal nèka ta' èoladhi bân Allah. Sè èoladhi panèka atè. Atè. Mangkana mangkèn nèka pas bâdâ yang membagi kecerdasan itu dibagi tiga. Bâdâ kecerdasan intelektual, bâdâ kecerdasan emosional, bâdâ kecerdasan spiritual. Bâdâ cerdas otak, bâdâ cerdas akhlak, bâdâ cerdas katakwaanna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon tello' nèka èkaandi', sukses. Sukses. Mandhâr èkaandi' bân na' poto kaulâ bân ajunan. Pertanyaan sekali lagi, nèka mangkèn yang harus dijawab. Napa sè pas mennang? Kaulâ matora. Sè pas mennang nèka kayakinanna mantep. Yakin neng lambâ' nè bungkol. Orèng nèka bilâ la ta' bungkol, la ta' bisa. Jhâ' mangkana kaulâ bân sampèyan ka'dinto kodhu yakin. Mangkana kaulâ bân sampèyan sala sèttong tandhâ kita tako' ka Allah, ka akhèrat ka'dinto yakin. "Wa bil akhirati hum." Ghi ghâruwana, mon ta' tao sè nerrossaghi, man baca dâri Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Ah, jârèya sè maksod. Sampèyan pas ta' kabbhi sakalè. Pola ta' èolang dâri adâ'. Mon pas ngala' potongan ayat èolang dâri adâ', pas dâri Yasin, pas ka budi. Iyâ, pas tahlilan nèka. Dhâddhi dâ' ka akhèrat yakin. Kaulâ tanya ka sampèyan, mangkèn. Sampèyan toman tapangghi bân malaèkat? Padâ. Sampèyan toman ngataowè naraka? Bagus. Berarti man normal rèng Mayang nè. Rèng Tegal Gusi. Sampèyan toman ngataowè ka sowarghâ? Ikuti cerita berikut ini. Malaèkat nèka para rabu toman èparèksanè jâ pon sareng Allah. Aro arapa ro malong-polong dhikir. Terro nyo'ona sowarghâ jâ pon. Tao ka sowarghâ, bhunten. Oh iyâ. Aro jâ' sakènga tao ro jân lebur. Sè mènta jân bhâjâng. Pas apa sè èkatako'? Tako' ka naraka. Tao ka naraka, iyâ. Bhunten, aro jâ' sakèng tao ka naraka jân tako'. Jadi itu hanya berdasarkan keyakinan. Jadi tidak semua kejadian di dunia harus masuk akal. Harus terlihat. Torè, mon èpateppa' tauhid. Tidak semua yang ada itu harus terlihat mata. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan pola ta' peddhâng ka mata, èangghep tadâ'. Angèn nèka molaè ri'-bâri'na sè ngèn-angèn, ghuru tella sampè' maso' angèn, ghuru. Ghuru sampè' mangkèn nèka ta' tao ka angèn, ghuru. Mon èkerrèk, mèra. Ghuru maso' angèn, bânnè angèn. Tapè anapa kaulâ bân sampèyan ma' cè' taona jâ' bâdâ angèn, dirasakan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng wah ngoca', "Bân ma' cè' parcajana ka Allah, bân." Toman ngataowè bân ka Allah. Untuk tingkatan kita, untuk tingkatan kita, "Enjâ', ko' ta' toman tao." Kèng arapa ma' cè' parcajana ka Allah? Engko' merasakan. Oh, ma' bisa arassa, jhâ' engko' tao ka tè-buktèna. Kan bi' Allah ka'dinto ditebar, Pak. Buktè-buktèna. Contoh, èberri' Nabbhi kaulâ sèttong bhâi. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Coba abâs jârèya abâs, bâdânna bâ'na jârèya. Bâdânna bâ'na jârèya abâs. Coba, apa bâ'na ta' mèkkèr, apa bâ'na ta' ngabâs? Coba abâs, bâdân bâ'na. Mangkana, mon orèng tao ka bâdân, bhâkal kennal ka Allah. "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Coba. Empèyan coba pèkkèr, bismillah. Kaulâ nèka sabellunna kaluwarga kaulâ sakè', kaulâ nèka jhâ' rèng kaulâ bânnè orèng kasehatan. Kaulâ dhâng-kadhâng sakè' nèka, sakè' nèka, sakè' nèka. Tapè nalèkana kaluwarga kaulâ sakè' dengan sakit yang saat ini, kaulâ pèkkèr, perro'en sè ngoca' kolitis ka'dissa', sè infeksi ka'dissa' sè bâdâ nanana, okoranna 3 meter. Kocan kaulâ, "Ako, bârâmpa perro'en orèng rè, can kaulâ?" 3 meter. Ternyata kaulâ nyongngo' è Google, berapa ukuran panjang Untuk ukuran manusia normal, ukuran ususnya, coba sampèyan neng è Google, 7,5 meter. Aku, 7,5 meter. Pas kaulâ mèkkèr, "Jhâ' dâ' remma Allah carana nyabâ' kardhâ." Coba. Dhâddhi can kaulâ, ghân ngabâs nèka bhâi pon Allahu Akbar, ghân berro'. Ghân berro' bhâi pon Allahu Akbar. Kuh, berro'. Mangkana ngakan kaulâ bân sampèyan, congo'. Sapèrèng maso', satengnga pèrèng maso', saparempat pèrèng maso', satalam maso'. Ma' bisa satalam maso', bâ, tamba ikun. Mukbang. Makan besar. Èngghi makan besar mukbang. Jhâ' satalam maso'. Bisa du talam maso'. Iku ganggu. Itu kan berarti ini tanda kebesaran Allah. Oh, ta' osa. Ta' osa paghi' abahas ju-kajuwân. Ghân abâ', bâ. Mangkana Nabi Muhammad ka'ènto ècèpta, endhurrâ Nabi Muhammad ècèpta, orèng-orèng nè mèlè kennal ka Allah. Kan bâdâ sèttong hadis qudsi bertebaran di kitab-kitab sufi, guys. "Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa fa bi arafuni." Sini. Dhâbuèpon Allah neng hadis qudsi, yang dika mon grup sebelah ta' parcajâ, dhâddhi nana. Jhâ' kita bânnè grup sebelah. Ini kan bânnè grup sebelah kan. Kan kita kan minna kan, bukan minhum kan. "Kuntu kanzan makhfiyan." Saya ini, dhâbuwân Allah, saya ini pembendaharaan yang luar biasa berharga, tapi tersembunyi. "Fa aradtu an u'rafa, fa ahbabtu an u'rafa." Engko' senneng, engko' mon èkennal. Orèng rè mèlè kennal ka engko'. Makhluk rè mèlè kennal sapa engko'. "Fa khalaqtul khalqa." Maka engko' pas nyèpta makhluk. Sèra makhluk sè partama sè ècèpta panèka? Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa tojjhuna? Ma'lè kennal ka Allah. Pas sabâb engko', arafuni, rèng-orèng kabbhi ro makhluk-makhluk ro pas tao ka engko'. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' bu-ambu mabâdâ molod. Molod, dek. Molod dhân nèka semakin dikritisi, semakin dibenci, jhân bânnya' rèng amolod. Buktèna mangkèn, lè ta' ètemmo jhâmma, lè ta' ètemmo arèna, lè ta' ètemmo bulânna. Mon lambâ' orèng amolod nèka bâk fanatik, mon ta' marè tangghâl 12, ta' amolod. Anapa? Nabi ghi' ta' lahèr, èko. Lambâ'. Mangkèn Sappar molod. Ghellâ' ghulâ ghellâ'. Berpakem peringatan Maulid Nabi. Bulân apa sè tèngghi bulân Sappar? Adâ'. Lan Rasol molod. Jhâ' bâdâ orèng ngonjhâng ghulâ Jumadil Akhir bi' ghulâ ètanya'aghi, "Napa?" Molod. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Ma' molod Jumadil Akhir?" Mon empèyan ta' bisa. Iyâ, wah, iyâ, tèmbhâng ghighiri orèng. Mon empèyan ta' bisa, kaya can sè ngonjhâng. Ngonjhâng molod tan nyan 2030 lebbi. Dhâddhi dina makè mandi lahèr. Nah, dhâddhi lambâ' ghulâ ghun toman ngèdhing, Pak. Ghun ngèdhing bâ' ongghuwânna. "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajibun." Ghun can ghulâ bâ' ongghuwânna. Jhâ' sakèng bâ'-abâ'ân rè mabâdâ molod tan bân bâkto, èko dimma bâdâ molod bân bâkto. Bânnè bân bulân, bânnè bân taon, ko' jhâ' sakèng bâdâ molod rè bân bâkto. Arè wajib, yâ. Dhâri sakèng abâ' mator sakalangkong. Berarti mon enga' ka panèka, Allah itu dikenal sabâb bâdâna Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' kèra bisa pèsa sareng Nabi Muhammad. Bilâ bhâi. Bilâ bhâi ta' kèra bisa pèsa. Ghellâ' ghulâ nge-share video neng è Facebook tentang bagaimana seorang pensiunan satpam bisa ngarang kètab. Tapè luar bânnè kanto. Seorang pensiunan satpam, lagi satpam, ka'dinto bisa ngarang kètab gara-gara lebur maos sholawat abellâsân èbu. Adi budin jâ' sampè' ngarang kètab. Ka'dinto Beliau ka'dinto waktu è Mesir pas èberri' kètab tentang cerita itu. Jadi berarti kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu ta' bisa, bhunten, mon ta' malèbât Nabi Muhammad. Bân satpam nèka jhân mon lelesso, bânnè sallallahu ala Muhammad, bânnè Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, bânnè. Pas ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, mon lelesso jhân. Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Pangoca', ollè ghi' Kè Musleh? Ma' ta' ollè, yâ. Jâ' inda dzikri shalihin tanzilur rahmah. But-nyebbhut asma, but-nyebbhut orèng-orèng sè shaleh, panèka tanzilur rahmah, bhâkal toron rahmat Allah. Nabi Muhammad bânnè ghun shaleh, sayyidus shalihin, pimpinanna rèng shaleh ghi' Nabi Muhammad. Oh, jâ' rèng nyebbhut asmana orèng shaleh saos ampon toron rahmat, napa polè nyebbhut Nabi Muhammad. Mangkana jhâ' sala'aghin, mon bâdâ pujian-pujian lambâ' è ghâr-langghâr, "Ya Allah, ya Muhammad, ya Abu Bakrin, ya Umar, ya Utsman," sasanèka, ghuru. Èngghi. Sampè' bâdâ, "Ya Siti Fatimah." Ghulâ lambâ' ghi' neng langghâr, ca'-bâcaan panèka bi' ghulâ èbâca. Dâpa' ka pondhuk ternyata neng è dâlem lao', sekelas almarhum Ki Hasan Abdul Wafi sè allamah rowa. Allamah Ki Hasan Abdul Wafi nèka, kètab, masya Allah, tabarakallah, apal-apal. La ka'dinto sareng Ki Abdul Wafi, ètorot bâcaan panèka, maka diiyakan. Diiyakan. Ghun lambâ', kan biyasa mon è ghâr-langghâr, "Ya Abu Bakar, ya Abu Bakrin Siddiq," kan jadi, ya, èpanglo bân ya, "Ya Aba Bakrin Siddiq, ya Umar, ya Utsman, ya Ali." Dhâddhi, "Ya Fatimah bintu Rasuli," kan bisa. Enggak, itu Ki Abdul Wafi mengiyakan. Tapè bâdâ sè ta' setuju. Apa ma' lok-olokan jârèya? Jhâ' nèka bânnè kèng mènta ka'dinto, tapè menyebut orèng-orèng sè shaleh, tanzilur rahmah, toron rahmat Allah. Iyâ, padâ bân orèng capo' panyakèt ta'on ghâruwa. Ta'on jhân orèng. Iyâ, jhâ' nyamana kèyaè sè sebbhut. La ilaha illallah amanun minat ta'un. Muhammadur Rasulullah ta'nun fit ta'un. Nèka pas nyaman kèyaè sebbhut. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddin Al-Hanafi, Sayyidi Sirajuddin Al-Bulqini, Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani. Hayyun samadun baqi, wa lahu kanafun waqi. Subhanal malikil khallaq. Ya. Ya Allah, ghulâ pernah maca buku, bâdâ orèng ngatanè sè pas lok-olokan Ki Kholil Sidogiri waliyullah, Ki Kholil Sidogiri waliyullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Ki Kholil Sidogiri waliyullah. Ya. Sè laèn capo' tèkos, ghânèka can sabâna ta' capo' tèkos. Maca kamma ghulâ buku. Buku anu, ghuru Masayikh Sidogiri, kèra kamma dhâddhi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Ki Kholil Sidogiri waliyullah." Sanèka. Dhâddhi èlèng-èlèngè sabâna, ghuru. Tarèk ta' iyâ, tarèk tèkos. Berarti, Pak, lihat dulu. Berarti, ghânèka sampèyan. Nggak gitu? Oh, mungkin jurusan tèkos. Gagal panen. Oh, lambat ghulâ entar. Ya, sakèng ribâri'en. Kennèng amallaghi. Lah, mungkin kalau mau disebut di ranah ilmiah, mungkin. Anapa terros ka kos-tèkos nè madhâlâ todus, ghun mèreng asma? Kan sampèyan la onèng. Mènabi Allah senneng ka kabulâna Allah, akhèrra Allah adhikanan Malaikat Jibril. "Inni uhibbu fulanan fa ahibbahu." Sènga', yâ, ko' lebur ka sèttong orèng nyamana. Iyâ. Bân palebur kèya, yâ. Sanèka. Kemudian Malaikat Jibril, èngghi. Nèka pas ngomomaghi ka malaikat, "Innallaha ta'ala qad ahabba fulanan fa ahibbuhu." Allah mangkèn nèka senneng dâ' ka sèttong orèng nyamana panèka. Sampèyan palebur ghi, kabbhi ghi. Malaikat èngghi. Sella malaikat lebur, yâ bâbâ lebur kabbhi, Pak. Todus, Pak. Ghânèka mangkèn tèkos nyorot. Padahal kènè' jhâ' sakèng èatorraghi ka kèyaè, ta' kèra èdinè bân kèyaè. Abdhina lok-olokan ajunan, èkèra kenapa kok palèng èko? Yâ, tapè jhâ' rèng la kayakinan, dhâggi'. Kayakinan. Iyâ. Hah? Èngghi, kan? Jhâ' la kayakinan. Akadhi ghut-segghut orèng nèka lok-olokan Syekh Abdul Qadir Jilani. Conto, "Alal kafi salatullah, alal syafi salamullah, bi muhyiddini khallisna minal." Ah, ghânèka, kan? Dhâddhi, bi Muhyiddin, Muhyiddin ini, yakni Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kalabân barokah Syekh Abdul Qadir Jailani, "Khallisna, selamatkan kami minal balwa, ya Allah, dari bulai-bulai." Nyothok nèng, jhâ' sakèng anu, karo SIM, yo, SIM. Dhâddhi SIM nè bâdâ kaangghuy kartu, bâdâ kaangghuy orèng. Hah? Dhâddhi, èyambâ' polisi, umpama. Bâi ka bâdâ santrè bâr-bâringin, Pak. Oh, èngghi, terros. Sè dâ' iyâ, lo. Dhâddhi, SIM nè bâdâ sè kènè' nèka, bâdâ santrè, bâdâ ngambuwâghin, sèr. Maaf, Pak, kèng ghulâ kèng èkon-pakon. Sèr, sara, sapa sè nyoro? Èkon-pakon bâr-bâringin. Oh, èngghi, terros. Nèka kan bâr-bâringin. Padahal bâr-bâringin bânnè nyaman pesantren, nyaman daerah. Dhisa bâr-bâringin. Mon pesantren kan Raudhatul Ulum. Dhâlem apa pesantren? Nurul Huda, Bustanul Ulum. Èngghi. Bânnè anu bâr-bâringin dhisa. Kèng ècapo' ro'om makè seppo, èlang dhisana. Anu, pas dhisan pas ro'om. Bessè, santrè bâr-bâringin. Oh, lanjut. Dhâddhi mon pas sadhâjâ sadhisa ngako santrè bâr-bâringin. Lah jârèya. Atemmo alakona ta' kennal è lowar, mangka èpenthonga. Bâr-bâringin, oh, terros. Mangkana sampèyan sè ngajhâk dus-nodus. Mangkana, maaf, ghi, maaf, ghi. Bâdâ ulama adhâbu, Syekh Ma'ruf Al-Karokhi mènabi ta' kalèbât. Ka'dinto bâ' kejjem bhâsana. Sapa orèng sè rep-ngarep syafaat dâri Nabbhi, kèng ta' ambu sè alako ma'siyat, jârèya kèng nèpo Nabbhi. Oh, buruk. Buruk. Ghulâ mangghi nèka nèng è kètab Ki Asrori, Ki Asrori Kedingding, Mursyid Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah, tello' jilid kètabbhâ. Nyamana kètabbhâ Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah. Beliau nèka jhân allamah, karyana kètabbhâ luar biasa. Dhâddhi, mon ghi' ta' ambu sè alako dhusa, nèka maksud anu, jhân, kèng nèpo Nabbhi. Anapa sanèka? Kan dus-nodus sih, ghi. Logikanya begini. Ya, anu, ya. Arè ghu-kagghu. Ya, penceramah nèng sèttong. Èngghi mon dhuli ambu kan nèser. Nèser sè maddhek terop, ya. Torè. Ghulâ, logikanya begini. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu sadhâjâ sè hadir panèka. Aponapa kaulâ bân panjhennengngan nalèkana abâ' ka'dinto para rabu? Bu-ngambuwâ sè, bu-ngambuwâ ghini. Dâremma rè. Pè'-nalpè' ka'dinto para rabu ma' pas tanoro' kèya. Ya, karna pajhât sè bâdâ è adâ' panèka para rabu, sè bâdâ è adâ' adalah orèng sè bisa èambuwâghin, ma'ruf. Ma'ruf panèka bânnè ma'ruf fil ardi, tapè ma'ruf fis sama. Masyhur. Dhâddhi masyhur nèka bâdâ masyhur è bhumè, bâdâ masyhur è langngè'. Mangkana kaulâ bân sampèyan terro dhâddhi orèng sè masyhur è langngè'. Terro. Ta' terro? Terro, kèng syarat bâbârâ. Syarat bâbârâ. Sanèka carètana. Empèyan adaftar pegawai negeri nèng è Mayang. Pas andi' orèng dâlem, apa istilahna, ordal. Andi' orèng dâlem. Daftar pegawai empèyan. Empèyan nèka mon adaftar pegawai, pas andi' orèng dâlem, maka orèng dâlem panèka para tarètan, jhâ' dus-nodus, jhâ' patodus. Adaftar polisi kèng orèng apentèt. Makè rèng dâlem, apa dâ' ta' pèssè pa' kèya sè nolongna? Apaan sè ètolongna mon peddhit kadhâri? Bhender. Padahal ghulâ bân sampèyan terro maso'a ka sowarghâ. Lèbât dâ' Nabbhi Muhammad. Sènga' jhâ' dus-nodus. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan dâ' remma sè maddhemmengnga Nabbhi Muhammad. Jhâ' sakèng secara syarat administratif, ghun ta' andi' KTP rèya. KTP-na ghuru ghun bhureng sanèka. Bâdâ nyama sè ta' padâ sèttong huruf. Aghâbâyâ paspor, roh. Ghânèka ghi' bisa èusaha'aghi. Kèng mon la ta' andi' kabbhi, ijazah ta' andi'. Adaftar polisi. Jhâ' SD ta' lulus. Dan rèng dâlemma, arè orèng rè kèng amèmpè apa kèng dâ' remma. Makè nyabâ sa-M sampèyan ta' bisa. Berri' sa-M rèng dâlemma. Berri' 2 M rèng dâlemma. Ampon la berri'. Satriliun pola. Aghâbây ijazah bârâmma mon dâri bâbâ jhâ' la ta' andi' sakalè. Kaulâ bân sampèyan ka Nabbhi Muhammad sanèka kèya torè jhâ' terros-nodus. Jhâ' ra-sara, ro. Dhâddhi ka Nabbhi Muhammad rè ta' patè berrâ', no. Abhâjâng ta' abhâjâng, ètolongna bârâmma. Lu saporana, ya. Apasa ta' apasa. Ghun pernah maca syahadat sè duwâ' sakalèyan. Itu pun ghi' akabin. Yang bâlâi ta' fasik, pas maca syahadatain bân pangolo. Itu pun begitu. Setelah itu tidak ada. Ètolongna dâlem. Jhâ' sakèng anu, studi kelayakan ta' maso'. Apa? Ka' nèser kèya kan Nabbhi Muhammad, ya. Lah, tapè mon sampèyan abhâjâng, ijazah berarti andi'. Kèng nilai ta' patè sèpa', enjâ' ghi' nyaman. Artèna ta' patè khoso' ra abhâjâng. Kaulâ bân sampèyan apasa bulân Ramadan, berarti ghi' ijazah ghi' andi'. Parkara ghi' ampocor telocor, enten ghi' kennèng tolong ghi'. Enjâ', oh iyâ, enjâ' abhâjâng. Enjâ' ternyata apasa. Ghi' tolong ghi'. Oh, nyaman nyelondur. Mon pas dâ' sè cocok sakalè, anapa? Pamaso' ka rèya la ta' bisa, pamaso' ka rèya la ta' bisa. Ètolongna bârâmma, bâk rèsiko rèya. Dhâddhi, jhâ' pon Syekh Ma'ruf Al-Karrakhi, ghânèka kèng nèpo Nabbhi mènta syafaat, kèng ta' ambu sala kudusa. Mon neng-neng mènta tolongè, tapè ternyata ta' ambu sè ana koler mameller. Bhender napa bhunten? Iyâ, padâna bâdâ pondhuk è ka'emma sanèka. Saarè samalem nè la tadâ' lakona laèn illa malanggar. Dhâddhi can kaamanan è bâdâ remma. Èghundhul la mal. Apa-apa noro' bân lè'-kolè'en sakalè. Èpamanjheng la marè. Apa kèng èpajhâlân rangka' rèya. Dâlâ lesso kaamanan. Èbâlâi neng-neng. Mangkana kana' nèka santrèna bân red-mored, sè ampo merrè sè cè' nondhu-ondhu. Enjâ' ongghu, dem-dem kolep. Merrè, merrè. Sè nondhu, ghu. Mon ghuru ngobar-jâlâbâr, ghu. Mangkana ghulâ mon nèng roma mon ngadhebbhi na'-kana', la cè' nondhu, ra. Abâta biyasa, ro, pafer, ro. Abâta iyâ, iyâ. Mangkana Nabbhi Muhammad nèka para rabu mon abu-dhâbu molaè kas ngartè, rèng-orèng nèka molaè ta' bertele-tele, jawami'ul kalim. Dhâddhi, Nabbhi Muhammad nèka, dhâddhi na'-kana' apolong bân sèra bhâi, Nabbhi Muhammad nèka ngartè. Oh, oh, sabâb nèka mon terlalu adhè'-cerèntè', jhân bânnya' pertanyaan. Arè dâ' iyâ, mon dâ' nèka. Bâ iyâ mènè dâ' iyâ. Coba mon nga' nèka. Sanèka. Pernah Nabbhi Muhammad nèka parèksanè bân orèng, anu, orèng. Nèka Nabbhi. Mènabi ka'dinto bâdâ minuman, makanan, èfermentasi. Nèka dâ' remma Nabbhi. Mon enga' nèka Nabbhi. Mon enga' nèka Nabbhi. Bâ Nabbhi adhâbu, "Apa'a bhâi sè mamabuk haram." Pas neng-neng. Nya-bânnya' carèta. Pokokna kullu muskirin haram. Napa bhâi sè mabuk, mamabuk, haram. Pangoca', mon narkoba ghi, jhâ' ta' mabuk. Iyâ, ghâllu ra ghâllu. Ma' ta' ollè ghi. Ah, arèya. Arèya sè ampo dhâddhi dalil. Ghulâ ngangghuy narkoba arè, wah. Polana ta' mabuk. Enjâ' sè haram sè mabuk. Arèya sè dhâddhi dalil ampo. Ikuti berikut ini. Lha, neng mara, Cong. Arè polana lakon dât-ngodât. Panitia dât-ngodât. Tako' jhâ' aghâbây dalil ghulur malè bhâko. Dhâggi' polana ta' mampu wah èlakonè. Lha, dâ' iyâ, Cong. Mari dikèkè ghâllu. Dikèkè ghâllu. Setiap sesuatu yang merusak tubuh, itu tidak boleh. Sè ghi' bhuru ghâruwa bâdâ zat aditif sè bisa ngrosak otak. Buktinya, apabila panèka terros ngangghuy-ngangghuy katagihan, mon la katagihan, pas akhèrra bisa dhâddhi masalah. Kaulâ onèng konjhângan ka Suren. Suren. Pas Kèyaè Suren, pas makalowar HP, pangasowanna makalowar HP. Ternyata ka'dinto kabar di kepolisian bâdâ embu' tèdung èbelli bân ana'. Èbelli bân ana'. Nèng Suren ghun. Èyonjhâng Razuki ngaramèna bhidhâ kalè. Èngghi bâdâ Razuki èngghi. Èbelli. Ternyata ka'dinto anapa ma' èbelli? Mènta pèssè ka embu'na. Ka'dinto ta' èberri'. Ternyata ghânèka ampon ketagihan itu. Nah, berarti ka'dinto nèka tertutup sudah otaknya. Jadi tidak harus mabuk karena saraf itu rusak. Napa bhâi, minuman napa bhâi, mon marosak ka bhâdhân, ta' ollè. Kan mangkana nèng dâlem Al-Qur'an sè kodhu kakan nèka duwâ'ân. Sala halalan ghi' thayyiban sè ngala. Halalan thayyiban. Kaulâ nèka kan darah tinggi. Satè ghuru halal ka kaulâ, kèng ta' pèkkèr-pèkkèr. Jhâ' mon ko' embi' nèka candhu kedokteran bagus, Pak. Sè bahaya nè paleppang. Èngghi, dhâddhi mon dhâghing embi' ngoca' matèngghi dârâ, mon can dokter, salah itu. Dhâddhi dhâghing embi' tidak, ta' menyebabkan tèngghi dârâ. Paleppang aku. Kan paleppang rom sabarang, Bu. Bu, pas ngambi' 10 tusuk. Wah, ser-keserran kolè'. Sampè' kolè' lowar dâlem rè kan. Pas ghi' berri' otak embi', ya pas ghi', alhamdulillah nè. Ta' empan sè ngoca', up. Oh, mangkana. Lah, ka kaulâ, kaulâ halal, jhâ' kaulâ èberri' kaulâ, ghi' berri', berri' kaulâ. Bâkto-bâkto dhâ'ârân bâdâ satèna. Kèng ka kaulâ ta' bagus. Halal, kèng kaulâ ta' bagus. Mangkana nèka, sè halal, sè bagus. Ngerti, ngerti? Pas ghi' èator bân Allah, makè halal, makè bagus, jhâ' bi-talebbi. Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu. Ngene, Kak. Segitunya Islam itu ngatur kita, malè bâ'-abâ'ân sehat. Ya, jhâ' rèng kita fi kulli makan, makan, makan. Ya. Terutama nga' ghulâ. Ta' ngakan, kènèser ka tuan rumah, ya mellak polè, ra. Jhâ' sakè', Kak. Kaulâ ghâdhuwân ghuru, ghuru Lè' Farid jhughân. È ghuluna kassa'. Kè Zuhri. Bân mon bâdâ papangghiyân sareng beliau, sakonè' dhâ'ârâ. Niat mabhunga tuan rumah, kèng sakonè'. Oh, rèya sè kodhu tèro can ghulâ. Ghulâ nèro kèng, wah, temmo bânnya'. Dhâddhi berarti tacorok dhi' ghulâ. Dhi' ghulâ segghudhân tacorok. Anu, nompa, nompa, kan. Nongngep, kan. Nongngep. Wes, sekali lagi, yuk, mangkèn kaulâ bân sampèyan payakin. Orèng nèka dhâng-kadhâng para rabu ta' patè yakinan. Ghânèka sè mawes-wesen ghânèka. Yulangna polè. Mawes-wesen ghânèka sè ampo ta' nyaman odi'. Sampèyan dhâr dâpa' ka Mekkah Madinah ghi, kabbhi ghi. Dhâri parèng ta' ka hajhât kabbhi. Sampèyan ma' pas ta' parcajâ ka kobâsa'anna Allah. Jhâ' rèng mon nompa' pesawat, ma' pas cè' parcajâna ka pilot, padahal pilot ta' kennal bân sampèyan. Sampèyan ta' peddhâng, ghun soro toju'. "Pak, nomor duduknya, seatnya nomor berapa, Pak?" "2A." "Oh, di sini, silakan duduk sini." Toju' lah. "Pasang ya, Pak, sabuk pengaman." Pasang, sampè' atolè ka pramugarina. Ya kan res-bârâs ro, kan. Ya ghellâ' ra. Ceratat, ceratat. Nah, lah. Toju'. Pak, tempat duduknya, Pak, jangan dibuat tidur. Jangan, karena ini masih mau take off. Buka, Pak. Anu, lah, jendelanya buka. Cerat. Jhâ' tanya-tanya. Sapa pilot? Rèng dimma? Malah pilot dhibi' ngoca', "Dengan saya pilot bernama ini." Kèng ta' kennal gitu. Ma' penumpang cè' tennang, ro. Dâpa' marèn ka Jeddah rè, dâ' iyâ. Pak, èkabâlâ. Sabuk pengaman dipakai karena cuaca kurang bagus, ada turbulensi. Gerbok, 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 gerbok. Jhâ' nyaman, deh. Padahal ta' kennal, ta' ngabâs. Mon nompa' kapal bâbâ, oh, parao, nah, ka parao, napa anu? Kan ngabâs ka nahkodana. Mon è attas kan ta' ngabâs, ma' yakin. Ka Allah ghulâ bân sampèyan, sè nyèpta ghulâ bân sampèyan, sè aberri' ngakan ghulâ bân sampèyan, sè aberri' nyabâ ghulâ bân sampèyan, sè ghulâ dhibi' ghulâ bân sampèyan nyembâ lèma kalè dâlem saarè samalem, mè' pas kobâtèr. Anè, ka? Ini kan permasalahan. Ma' bisa. Jhâ' ka pilot kan padâ makhluk, ka. Parcajâ. Mè' ka Allah ma' ta' yakin. Jhâ' lalambâ' Allah wa nèka sè adhâbu. Dâri mana dhâbuna Allah? Lalambâ' Allah ka'dinto adhâbu, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sakabbhi'na makhluk sè ajhâlân è attas bhumè nèka, napa bhâi rengngè' apa kabbhi, ngèrèngè kabbhi. Allah sè nangghung rejekkèna. Ghulâ carètana Nabbhi Mosa, ghi. Nabbhi Mosa nèka lambâ' pernah èpakon sareng Allah. Ka sè èntarè Fir'aun, roh. Ajhâk, yâ. Kèng sènga' bâ'ân. Mon abhânta bân Fir'aun, roh, laonan. Qaulan layyina. Mon abhânta roh laonan sènga', yâ. Palemmes, ajhâk jârèya. Jhâ' tak-sentak, jhâ'. Èngghi. Nabbhi Mosa nè pas ajâwâb sanèka. Kènto mon pas cè' abiddhâ, ya Allah, abdhina entar ka Fir'aun. Pas dâ' remma binè, ko. Èbâlânjhâ'na ponapa mon pas èdina abdhina? Akhèrra Allah adhâbu, "Yâ, sambi tong kadhâbân." Èngghi, kan. Jadi bâdâ bâto è adâ' jâ. Coba pentong. Èpentong. Dât. Ghuna ca'an rè la. Ko' padâ ta' kajâpo jâ. Papengka dhâddhi duwâ'. La, è dâlem nè ternyata bâdâ ola'. Sè ola' panèka adzikir, sè dzikir ka'dinto sampè' mangkèn yâ ghuy, bâgi ghulâ segghut maca. Istighasah malem Jumat ghulâ maca. Dzikir ola' nè. Jâsâna ola' rè kan. Co' cè' mantep tauhid. Sanèka bâcana. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani. Coba. Ola' nèka, Tuhan. Subhana man yarani. Maha Soccè Allah sè ngolatè sèngko'. Wa yasma'u kalami, Maha Soccè Allah sè ngèdhing apa sè èmatorraghi engko'. Wa ya'rifu makani, Maha Soccè Allah sè tao tang kennengngan maghi bâdâ lem bâto. Wa yadhkuruni, sè malolo enga' ka engko'. Wa la yansani, sè ta' toman kaloppaè ka engko'. Lha, nèka Nabbhi Mosa ngèdhing nèka, berangkat abdhi nèka. Berangkat abdhi nèka. Dhâddhi embiyan, jhâreng embiyan ghun bâdâ lem roma, bânnè bâdâ lem bâto. Jhâ' nèka ola' bâdâ lem bâto èpakanè. Ola' bâdâ lem bâto ghi' andi' rejekkè. Ghulâ bân sampèyan bâdâ lem roma, pagghun èberri' rejekkè. Ghun sèttong ghulâ bân sampèyan, rajâ ghâllu pangater. Karna rajâ ghâllu pangaterro dhi-budhina sossa, ta' ètemmo pasossana. La temmo la ngo'-marongo', ta' ètemmo apa sè èkamarongo'. Hah? Bhender? Tèngghi ghâllu pangaterrona. Sèra orèng sè tèngghi pangaterrona? Orèng sè ghi' kala bân napsona. Ghi' ta' berhasil menundukkan napso. Karna ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ nè ta' cokop tako' ka Allah. Tapè ghulâ bân sampèyan nèka kodhu bisa makala napso. "Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Sapa orèng sè tako' ka Allah, tako' ka Allah, bân bisa nyegghâ dâri napsona, makala napsona, fa innal jannata hiyal ma'wa. Sowarghâ kennengnga. Dhâddhi bânnè ghun tako' malolo, tapè kodhu makala napso. La, sè makala napso nè ango'-ngotemma orèng nè. Bâdâ ètemmo mosona, jhâ' buwi kanto ta' ètemmo, ta. La temmo la terro ka rèya. Sia. Hah? Sampèyan onèng, bâdâ dhâbuna ulama sanèka, èdingngaghi. Ghulâ manènga' ka ghânèka, ghulâ langsung, anu, setuju. Sampèyan jhâ' nomajhâ cè' masoccè, pagghun setuju, man. Dhâri macam ulama. Jhâ' sakènga bâdâ orèng lakè' la marè abinè orèng binè' sa-Baghdad. Sa-Baghdad, sanaghârâ, no? Naghârâ Baghdad. Ya, daerah Baghdad, Irak, no? Jhâ' sakènga bâ'na jârèya, jhâ' sakèng bâdâ rèng lakè'. Apa sanèka? Jhâ' sakèng bâdâ rèng lakè' marè èkabin kabbhi sa-Jember, no? Kèng coma kowat to' othè. Sotengngan, ro. Ya, ghâllu jhâ' rèng gonca'an jârèya. Jhâ' sakèng, ko dhâbuna beliau. Jhâ' sakèng bâdâ rèng lakè' la marè ngabin rèng binè' sa-Baghdad. Pas bâdâ sè anyar, pagghun ghi' lebur ka sè anyar jârèya. Sa-Baghdad ro la èlang. Apa polè binèna ghun nèng sèttong. Apa, ngghi? Dhâddhi makè la arampèt bârâmpa bhâi, pas bâdâ sè anyaran. Pagghun. Kan bâdâ papat, bâdâ dialog Arab, ghuru. Ghulâ ri-bârinan. Bâdâ orèng bhâi malebbhâi ka rèng binè'. Ngoca' sanèka, "Ma ra'aitu imra'atan ajmala minki." Ko' ghi' ta' toman ngabâs bâdâ orèng binè' è dinna' rè sè lebbi raddhin tèmbhâng bâ'na. Lebbhâi ro, lebbhâi ro. Lebbhâi. Pangoca'. Sè binè' pangoca'. "Yâ, jhâ' rèng bâ'na ta' tao ka tang tarètan. Tang tarètan ro, raddhinan bân engko'." Ka rèng pahalo atolè sè lakè', atolè sè nèka. Èsaggun oro. Pas langsung ghân atolè sapanèka, ghân alèrèk sanèka. Pas sè binè' pas ngoca', "Bâ'na rè berarti rèng lakè' ghun pèra' colo'." Emma dâ' iyâ. Apa jhân bâ'na ghellâ' bhântana? Tadâ' orèng binè' sè raddhin ghun engko'. Bi' engko' bânnè co-koco jhâ' tang alè', tang tarètan raddhinan bân engko' bân pas atolè. Enjâ'ân sè palèng raddhin engko'. Nèka berarti mangkana pas èberri' bân Allah Ta'ala nyamana sèttong, bâdâ nyaman wadah perkawinan. Ya, mon la perkawinan, ghânèka ampon la wis la marè. Hah? Èngghi. Mon ca'èpon Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, bâ'na mon ngabâs bâdâ orèng duwâ'ân saling mencintai, tapi ketika zaman itu kemudian sudah bertambah zaman, bertambah zaman, dan cintanya itu berkurang, ketahuilah bahwa dia itu mencintai keduanya bukan karena Allah. Tapi ketika kamu mendapatkan dua orang yang saling mencintai, tapi cintanya tidak lekang oleh waktu dan zaman, ketahuilah bahwa cintanya itu karena Allah. Mangkana lambâ' kan bâdâ lagu, "Cintai Aku Karena Allah". Ya. Kok kèng ta' andi' suara nyaman, jhân nyanyi gitu, jhân. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, dhâddhi, pèkkèr-pèkkèr ghulâ panèka dhâbuna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Aku lelem pèkkèr. Paya dâ' nyangkut. Kaulâ mon la ngoca', la ta' patè bâdâ setrum, oh, berarti kok ta' cinta karena ngèjâ' ghellâ' dâ-padâ. Mon lambâ' ghi' nyara-nyarane tonton, kok bosen. Calon di ana' duwâ' tello' ta', anu, ètonton neng è pasar, tako' nabrak, ro. Sè binè' ta' endâ', todus, ra. Berarti mon èkèr-pèkkèr, berarti mon sè Mutawalli Asy-Sya'rawi, cintanya bânnè kèng karena Allah, kèng karena nafsu. Mangkana sampèyan mon terro ka rèng binè', buru jhâ' ka diri fisik. Fisik ghânèka lontor, Pak. Bân arapa ma' binè rowa? Lebur ka bibir, Pak. La pakettong bibir. Ya, mon polana ghânèka itlaqul ba'dhi wa iradatil kull, ya kan, ya. Jadi mengatakan sebagian tapi yang dimaksud seluruhnya. Iyâ, Pak. Èngghi padâna bân nompa' kereta api, ro. Iyâ, masa' pas ètompa' kabbhi kereta api, kan nompa' korsè sè bâdâ dâlem kereta api, kan. Ah, lanjut, ghi. Lah, berapa? Mulai 50 lah. Apa mayu ya la gambus la adântè, wa' vokalis la rabu, wa'. Tenang-tenang. Sè ajheppèn kemarin. Kan gitu ya vokalis ini. Ghulâ fan lagi ya gini kan. Fan lagi gini kan. Saya nyaman gini. Baihaqi. Ghulâ fan embiyan, Bai. Ya Allah, siapa? Haqi deh. Oh, Baihaqi. Alhamdulillah. Mon, roko' ghulâ Baihaqi, ghulâ ghi' abidhâ duwâ. Ghi' bagianna pemain pertama nih. Wes. Yang kedua, terus kemudian, kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, paham aponapa lambâ' nèka, orèng-orèng nèka semangatnya ma' kowat. Sampèyan onèng ghi, anapa ma' semangatnya ma' kowat? Orèng-orèng dhimèn ka'dinto pahlawan bân para ulama ka'dinto. Sè pèkkèr itu generasi berikutnya, ndak deh. Bânnè untuk bâ'-abâ'ân. Sampèyan kan onèng bâdâ dhâbu, bângaseppo sè namen, abâ' sè ngakan. Torè padâ namen, ma'lè na' poto padâ ngakan. Kan ngene kan? Mon mangkèn aobâ, mon. Bângaseppo sè namen, abâ' sè ajhuwâl. Torè namen, ghu-lagghu ma'lè bâdâ sè jhuwâl. Coba ghulâ ghi' enga' lambâ' è compo' ghulâ è Jatisari nè. Maghi alonca' dâri kanyèyor ka nyèyor sèttong, no, ta' labu, ta'. Dâri kerbâu. Mangkèn la dâ' sakalè. La dâ' emma, jâ. Yâ, pogher jârèya. Jâ' rèng, maaf, bânnè ghânèka la buwân, pas èpatadâ' bân kabungkan. Dhinèng lambâ' bângaseppo, ghulâ ghi' enga' emba ghulâ lambâ' Abdul Ghani sè ngoca' Haji Durahim. Lambâ' nèko mon namen nyèyor, anu, namen paghi' èwaduwâi. Ayo, namen. Lanjut. Mangkèn la dâ' sakalè. Ojâ' ghulâ tokang kècon duggâna lambâ'. Ghulâ onèng ngajhâk kanca langghâr, ngèco' duggân, tapè kan dinembâi, halal. Yâ, jhâ' kompoy, yâ, kana'. Padâna pèssè ghulâ neng è Yessa ghulâ bhâi kala'anan aa' rè kan. Kan 200. Wo, korban man-nyaman bâdâ è attas, hamba ghulâ la temmo bâdâ è bâbâ. Padahal bi' ghulâ la kèco' lemman. Dâteng langghâr, ghu. Ma' ghi' la temmo, ghu. La temmo bâdâ è bâbâ. Toron nèko. Adhu, paya sampèyan. Onèng kèco' dârâna, bi'. Dârâ, ngombo dârâ, dârâ duwâ'. Kèng bânnè èyandhu bi' emba, kèng lebur dârâ, ghu. Kan padâ bân ghulâ mangkèn lebur ka dârâ. Neng è compo' bârâmpa ratos dârâ. È compo' kojok dârâ. Emba ghulâ nè lebur ka jhârân, ghulâ nè ngobu jhârân. Wah, kan toron ka ghulâ katon. Andi' dokar, ghulâ mellè dokar kèya. È roma, enjâ' kèng jân ghulâ. Iyâ kan gen, gen. Kèng emba ghulâ nya' sabâna. Lah, jârèya kan ta' andi' ghulâ. Emba ghulâ nya' sabâna. Ghulâ ta' andi'. Ta' patè toron. Ghun toron jhârâna. Bi' ghulâ èkala' èjhuwâl. Èjhuwâl bâdâ roma è dâjâ'ân, èjhuwâl. Pas èpatoron. Apa ma' èpatoron? Bo, kojok sè buru. Nèka, nah, Masya Allah, jhân ghulâ. Dhâddhi mangkèn nèka, ghulâ bân sampèyan sè hadir panèka. Sè pèkkèr panèka harus pèkkèr ke depan, na' poto. Jhâ' pèkkèr ghun jhâ' mangkèn nèka. Mon mangkèn mèkkèr ghulâ bân sampèyan, dâremma mon ta' nemmen sakalè. Dhinèng abâ', sè maro'om abâ' nèka na' poto nè. Na' poto. Mangkana nga' pahlawan Republik Indonesia mangkèn nèka, sè samangkèn èsalamettè bân sampèyan nèka, para rabu, berarti sampèyan tahu sejarah. Nah, mangkana ca'èpon Pak Karno, jas merah. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Orèng nèka mon tao ka sejarah, insyaallah tèngkana, insyaallah ngastètè. Siyarus shalihin jundun min junudillah yusabbitullahu biha quluba ibadih. Kama qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak." Sadaqallahul azim. Carèta-carètana orèng soleh, pahlawan-pahlawan, jundun min junudillah, sebagian dari bala tentaranya Allah, sè èutus, yusabbitullahu biha quluba ibadi, untuk mengkokoh atèna hamba-hamba Allah. Kadhiyâ dhâbuna Allah ka Nabi Muhammad, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak." Carètana nabi-nabi sabellunna, jârèya Muhammad, dahulu ma bâ'na, jârèya bi' ko' ècarèta'aghi. Kèng mellè koko atèna bân Muhammad. Lambâ' korban Nabi Muhammad ra-sarana èla-salaèn. Pas adhâbu, "Rahimallahu akhi Musa." Allah aberri' rahmat ka tarètan kaulâ sè anyama Nabi Musa. Èsakè'è bân kaomma, tapè Nabi Musa jârèya sabbhâr. Maka engko' satèya makè èsakè'è kodhu sabbhâr, kodhu nèro Nabi Musa. Padâ bân sampèyan kodhu tao carètana embana lambâ'. Jâi jân rèng ka'dinto. Jâi. Ah, jâi. Abit kaulâ ta' ngoca' jâi, rè. Jhâ' kaulâ sè berangkat ka Madhurâ kaulâ taon 1998. Pak Soeharto toron, èghântè Habibie, kaulâ ka kassa'. Dhâddhi Orde Baru. Orde Baru. Lèbât Orde Baru. Dhâddhi kaulâ zaman reformasi pertama, sih. Sia. Kan bâk areformasi. Èngghi. Dhâddhi kaulâ pinda ka Madhurâ dâri anu, dâri luar Madhurâ. Taon 1998. Dhâddhi bahasa Madhurâ Jember ta' patè anu. Lah, iyâ jhâ' rèng usaha noro'è kassa'. Jhâ' sakènga kaulâ pinda ka Sumenep, padâ bân Situbondo, aduh. Bâ'na bârâmma? Iyâ jhâ' rèng kaulâ pinda ka Mekkasân, para' padâ. Bânnè kanto. Ghun ada beberapa yang tidak sama. Mon ngano obu'na rèng binè', obu'na rèng lakè' pas sanèka, ghuru, can mon rèng kanto èghumbi. Mon can rèng Pamekasan, ghumbâ'. Èghumbâ'. Mon dâri ghulâ bâk yang-siyangan, ghuru, mon can rèng Madhurâ nyaman rè'-narè'an. Ghulâ ghi, Bu, sana anu, awal-awal, apa narè' rè can ghulâ. Mon è kanto kan, enga' nèka kan gelas. È kanto mon ngoca' gelas, mon can rèng Mekkasân, la gelas. Ya, iyâ, daripada. Wih, mon teppa' ka bhâsa Madhurâ sè cè' anon, ghuru. Abdhina mènangka parèntèng tèngka. Enga' ludruk. Dhinèng acara sè sapèsan, pamaosan Suratul Fatihah sè bhâdhi èseppoèn. Sè nèka. Wo, kan kadhâng kaulâ dâlâ ta' ngartè. Jhâ' sakèng bhâsa Jhâbâ, kromo Inggil. Dhâddhi bhâsa Jhâbâ cè' Jhâbâna. Mon rèng Mayang rè ta' ghun nyamana Jhâbâ. Rèng Jhâbâ iku. Sora bânta Jhâbâ padâ ta' tao ghi. Iyâ. Apor, por, por, ta' bisa bukan. Nèka mangkana Mayang nèka nyang ghulâ Madhurâ. Kèng Madhurâ swasta. Iyâ kan swasta. Makè ghulâ kan swasta. Mon sè negeri binè ghulâ. Negeri. Jadi memang lahir di Madura, hidup di Madura, negeri. Tapè mangkèn, kaulâ bân sampèyan, anèka para rabu. Jâi, jâi, emba, jâi. Sè men-namen jâi ghuru lambâ'. Jâi ghuru sè men-namen. Mangkèn torè jhâ' sakèng èrabât, alhamdulillah, jân soghi sampèyan. Kan bâdâ nèng hadis, kassa'. Mon marè ajhuwâl tana, kodhu kabelli tana. Ma'lè barokah. Kan sampèyan mon ajhuwâlân tana pas èkabelli mobil, èkabelli montor can rèng kanto. Apèsowan makè knalpot, tor, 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 duar. Hah? Iyâ kan, to. Hah? Èngghi. Apa polè pajhât tana sè èjhuwâl tana sèngko'. Oh, ampon. Sè anona rosak. Sè busi cotthot apa sè dâ' nèka, Pak. Tapè mon pas sampèyan èberri' tana, pas akhèrra tana ghânèka èrabât, barokah. Napa? Polana ghuru dâri rèng seppo ollèna pelokonè, ollèna mellas. Mangkana sampèyan mon è dâlem masalah Qur'an, masa' Qur'an nèka toron ka sampèyan, jhâ' ta' toron ka sampèyan, èwarissaghi. Èsangkolè sampèyan nèka bânnè ètoronnaghi. Mon sè ètoronnaghi ka Nabbhi Muhammad. Wah, torèna. Mèyan toman dâpa' ka Gua Hira. Ta' toman dâpa'. Nah, padahal nèka Mekka kabitanian nèka. Anèka sè tengnga nèka marè ghânèka. Nèka, wuh, kajâ' Mekka kabitanian. La temmo bâdâ è Mekka. La temmo hajji. Nèka teppa' ka orèng sè lambâ' ngara parappa'na ajâwâb, ghuru abâk segghut ghâllu ajâwâb. Abâk gua. Dhâddhi, anèka, ghulâ makè la mimpinan umroh berkali-kali ka Mekka, ghuru. Ghi' ta' tao dâpa' ka Gua Hira. Mon bâdâ orèng mènta ter, abdhina terro ka Gua Hira, nyaman. Nyaman kopi ghun. Apa? Ta' èyaterraghi, ya? Ma' nyarè lako. Ghulâ pembimbing umroh, bânnè pembimbing ghunong kok, bi' ghulâ. Padahal ghânèka nakal ghulâ. Coba, sampèyan onèng. Nabbhi Muhammad bilâ bulân Ramadan, bân malem ka Gua Hira. Yatahannatsu fih. Nyeppè. Sampè' toron ayat Qur'an. Sala toron wahyu nèka, para rabu, sè toron nèka Malaikat Jibril dalam bentuk asli bâgi ghâllu. Oh. Jhâ' ta' tao ka Malaikat Jibril Nabbhi Muhammad nèka. Bâgi ghâllu. Wah, sampè' bercucuran panèka para rabu, apellowan ngètèk. Toron ghubâr dâpa' ka Ya, jhâ' rèng rajina, rèng cerdas, dhâbuna Kè Maimun Zubair. Sè èpangghi kacerdasanna Sayyidatina Khadijah, jhâ'. Padâ ta' tao kèya, ghulâ ghun dhing-ngèdhing kabhâr. Sèttong. Dengan meyakinkan Nabi Muhammad bahwa yang datang itu bukan apa-apa, bânnè anu, bânnè suatu yang batil, tapi hak. Itu malaikat itu. Maka, apa yang dalam anu istilah mon kitab lambâ'? Namus, ya. Ya. Dhâddhi, malaikat. Mon ta' parcajâ, ghulâ ajhâk. Ongghâ, jhâ'. Ongghâ. Ka Gua Hira. Nalèkana malaèkat ka'dinto para rabu, ka'dinto rabu, jhâ', pon. Èpèngkès can sala sèttong rasoghânna Sayyidatina Khadijah, èpèngkès nèka la sakonè', è kanto. Èbukka' auradda sakonè' ghulâ. Pas tadâ'. Pas adhâbu, ghâruwa kan malaèkat. Bi' ghulâ èbukka'è aurat, ampon èlang. Padahal ayat aurat ghi' tadâ'. Ma' la tao jhâ' aurat. Arè, Sayyidatina Khadijah mau nèng. Hah? Bâdâ tija kanto. Pas carètana Gus Baha, wala. Carètana Gus Baha. Ca'èpon Gus Baha, pernah suatu ketika, Sayyidatina Khadijah ka'dinto abuktèyaghi jhâ' Nabbhi ka'dinto adalah Nabbhi Muhammad ka'dinto, rakana ka'dinto adalah Nabbhi. Kan penantian Sayyidatina Khadijah itu kan lama. Nabbhi Muhammad nèka akabin sareng Sayyidatina Khadijah kan omor saghâmi' kan? Sè èangka' dhâddhi nabbhi omor 40. Coba, kan berarti adântè' berapa tahun? 15 kan? Suatu ketika, ca'èpon, Sayyidatina Khadijah ka'dinto bâdâ nèng è Ma'la. Ma'la nèka astakasa, kan tempat tinggi bâ nyamaè Ma'la. Nabbhi Muhammad bâdâ è Misfalah. Misfalah itu berarti rendah. Mangkana aèng kassa' èbuwâng ka Misfalah. Misfalah. Mangkana hotel-hotel dâri Misfalah kan bâk ongghâ urusan. Dhâddhi nèng tempat rendah. Wis, singkat cerita. Lagghu'-lagghu' buktèyaghi. Nyetor tapè, jhâ' adârâ. Dhâddhi, sapanèka ca'èpon Sayyidatina Khadijah. Oh, bâ'na bi' ongghu ya tang lakè rowa. Padahal ghi' abit Sayyidatina Muhammad ka'dinto. Nabi Muhammad nèka, "Wal ghamama qad adhallat." Pa bâdâ ondhem ya ta' noro'. Noro' ondhem ya ta'. Ghun di attas enna'. Ya, nèka ètemmo jhâ' mukjizat. Mon ondhem kabbhi kan ojhân. Dhâddhi, sampèyan mon pas ghulâ lèbât kanto pas ondhem. Aro bânnè ka roma kèng ojhâna. Kèng banjir. Nèka ca'èpon Nabi Muhammad nèka alomampa di attas nèka noro' ondhem. Sanèka. Pas adhâbu Sayyidatina Khadijah, "Nabi ongghu tang lakè rowa." Jârèya alam bersahabat. Iyâ, ya. Dhâddhi, sampèyan mon mangkèna rèng wali, sambi congot tanda-tanda alam. Oke, sèttong conto, dhimèn ka'dinto ghulâ pernah mangghi carèta, Ki Sufyan Miftahul Arifin nèka konjhângan ka kepulauan, napa Raas, napa Podai, napa Kangèan, ghulâ ta' onèng. Ghulâ tempat ghulâ ta' onèng. Malam itu ca'èpon maksa ghubâr. Sadhâjâna kapal nèka can bân parao dâ' sakasokan polana omba'na rajâ. Pas adhâbu, "Tèghâl torè pon noro'." Bhunten can salamet. Bukan berarti alam bersahabat. Iyâ. Lah, mon sampèyan coba mon di-ngodiyaghi ya, li'-wali' sampèyan, lho. Dhâddhi perpan kelap sampèyan kalowar. Mon bâk la gherreng. Berarti kan sampèyan bânnè wali, akanca kelap. Mon ghulâ enten ta' tèbuktèyaghi. Jhâ' ghulâ, kan sè onèng ka ghulâ kan ghulâ. Sampèyan kan ghun bâk-nebbhâk kan. Mon wali murid, abit ghulâ, Pak. Jhâ' la ghulâ la apoy-kompoy bânnè ghun ana'-ana'. Lambâ' ghulâ sè wali murid. Kè mon wali Allah, no, no, no. Bânnè wali, bânnè wali. Pokokna, wah, berrâ' ya, dhâddhi wali Allah. Pon. Jadi, torè, ghulâ bân sampèyan nèka jhâr-ajhâr ka rèng lambâ'. Alako mangkèn kèng sè pèkkèr na' poto. Mon bahasa bâk ideal lo, bâk keren lo, berpikir untuk umat ke depan. Ya, bâk ideal ya. Kèng mon ka ghulâ tèngghi ghâllu. Mon sampèyan kan jhât rèng rajâ, ya. Tao jhâ' rajâ apa. Jadi, berpikir ke depan. Kan buat sampè' kiya, bâdâ kan kiya sampè' dukasan la mèkkèran. Nèka dâ' remma nèka. Sampè' sini kan. Nèka mon terro nga' nèka rosak umat nèka. Kan bâdâ kan sini. Kan berarti sè mèkkèr ya umat. Bânnè mèkkèr ka abâ' bân. Ini mon terro nga' nèka. Dâ' remma. Mon pas ta' toron, torè toron. Sampè' sini ka kadhâng. Kiyaè kadhâng. Dhâddhi sè mèkkèr, dâ' remma. Torè nyarè'aghi jhâlân kalowar nèka dâ' remma nèka. Mon pas kasè' bâdâ è tempat ta' ghenna. Nek berpikir umat. Jadi, kok kalakoan arè adalah untuk umat. Karena Nabi Muhammad begitu. Coba, sampèyan. Nabi Muhammad mon urusan pottrana tegas. "Law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, laqata'tu yadaha." Torè. Jhâ' sakènga ana'na Muhammad sè nyama Fatimah ghuru ngèco', ghulâ dhibi' sè ngènthok. Seakan-akan, andaikan Fatimah ana'na Muhammad, acora' ana'na rèwa. Padahal sè adhâbu Nabi Muhammad, "Jhâ' sakènga Fatimah ana'na Muhammad ngèco', engko' sè nogel." Seakan-akan mon dalam hukum bahwa anaknya itu bukan anak, tapi orang lain. Marè ma'lè tegas. Mon pas anak dianggap anak, ya, lèbât budi, Kak. Paham? Tapè mon urusan kaommaddhân Nabi Muhammad, ternyata Nabi Muhammad cè' lorghâna, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang syafaat rèya bi' engko' èsadhiyâ'aghi ka tang ommat sè jâ-rajâ dhusa. Mara, mon ka ommat. Dhâddhi berarti sè pèkkèr nèka Nabi Muhammad adalah ommat. Dhâddhi keluarga di budi. Nah, wan. Akhir, la sajjhâm lebbi, wan. Para' sajjhâm satengnga rè la. Ta' gressa lagi. Yâ, mellang jhâ' ghun ngèdingngaghi. È kanto bâdâ madrasah, kanto bâdâ madrasah. Ka'dinto, tattingghâlân ka'dinto para rabu, torè jâgâ'aghi, karna adalah sè mateppa'a akhlak bân sè aberri'na èlmo, èngghi adalah salah satunya adalah lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto. Karena na'-kana' nèka mon ètorot, ta' langkong nyo'on sapora. Na'-kana' mangkèn nèka ampon èajhârin bân HP, èajhâri bân kabâdâ'ân sè kodhu rabât è bhâdhân, bânnè atè. Terro onènga? Ongghuwân? Bismillahirrahmanirrahim. Binè'an nèka makè abhânta, otabâ makè bâdâ è adâ'na nyaè, otabâ makè pangajiân, mon neggu' HP, HP-na ghuru rata-rata bânnè ghâbây nyongngo' program otabâ menjalankan aplikasi, ghâbây kanca. Jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ' pangajiân. Padahal ro jhât bhânarèn jhât ta' towa jilbab. Dhâddhi bhâdhân ghun sè anu nè bhâdhân. Mon lambâ', bhâdhân nèka ta' patè, atè mon lambâ'. Mangkana bânnya' orèng lambâ' panèka, li-wali makè rèng nè-tanè wali. Èngghi, santrèna kèyaè dhâddhi rèng wali. Termasuk santrèna Syaikhona Kholil, jhâ' dhâri santrèna pas wali kabbhi, to, torè. Dâ' remma sè andi' mesin fotokopi, kan. Sret, wali, Pak, sret, wali. Apa kèng limited edition? Makalowar sakalèyan, pas ta' makalowar polè. Èngghi, kan? Sala Syaikhona Kholil ka'dinto para rabu, bânnè namong abâ' sè wali, santrèna bâ wali, santrèn-santrènna rè wali. Bârâmpa santrèna Kè Hasan Genggong sè wali, santrèna Kè As'ad, santrèna Kè Zaini, santrèna termasuk trè santrèn Banyuanyar, ka'dinto sè santrèn Syaikhona Kholil, sè bâwali, sè bâwali. Pas tombu pesantren polè. Dâremma carana, ro? Sè sampè' mangkèn nèka. Wo, arèya atapa dhibi' malè tao. Lha, sella acaca tapa ghulâ pas nyorot. Hah? Ghulâ ghi' enga' lambâ', almarhum Ki Abdul Haq Zaini, ghuru kaulâ. Adhâbu, "Mon andi' santrè, ta' osa ghân andi' pesantren, ghân andi' langghâr bhâi, jhâ' tèdungan malem." Oh. Ki Kholil As'ad polè nèng è pidatona. Mon marè bhâjâng, jhâ' pas langsung mancèlat, ana' andu'aaghi. Mon la andi' santrè, jhâ' ghun parappa'na bhâjâng jârèya malolo, bhâjâng sonnat, lem-malem, penta'aghi santrèna, jhâ' nang-tennang, èko. Mayu mon molèya, Kè. Ayo, ra seppet. Hah? Coba. Dhâddhi lambâ' nèka trè santrèna, kok. Èdu'aaghi. Sampè' du'a-du'a masyhur. Du'a masyhur. Sampè' bâdâ du'a ka'dinto dâri sèttong kèyaè. Sampè' bâdâ sholawat para rabu. Sè sholawat kènto èssèna adu'aaghi santrè, pesantren, trè bân na' poto. Ka'dinto. Santrè, pesantren, bân na' poto èdu'aaghi. Parèng mon ta' parcajâ. Bi' ghulâ bâca'aghi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin. Sholatan taj'alu biha hadzal ma'hada ma'hadan mubaraka. Wa manba'a ilmin nafi'in. Wa taj'alu biha talamidahu nafi'ina lil ummah. Wa tusyhiru biha sitahu ila jami'il anha. Wa tuktsiru biha muhibbihi wa muhsinihi wa mu'awinihi ila yaumil qiyamah. Wa taj'aluna biha imaman lil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Coba. Duwân. Coba ngoca' amin. Dâlem marè, ya artèna ghi. Ya Allah, parèngè tambâ'ân rahmat attas Ghustè kaulâ sadhâjâ Nabbhi Muhammad. Sè ka'dimma shalawat ka'dinto ajunan bisa adhâddhiyâghi pesantren ka'dinto dhâddhi pesantren yang diberkahi dan menjadi sumber ilmu yang bermanfaat. Bân kalabân maos shalawat ka'dinto ajunan adhâddhiyâghi rèn-trèsantrèn pesantren ka'dinto bermanfaat untuk umat. Nah, itu ya. Jadi saya pikir bermanfaat untuk umat. Nyamana sareng ajunan èpamasyhur barokana shalawat ka'dinto sampè' dâ' ka sadhâjâ penjuru alam. Bân ajunan kalabân shalawat ka'dinto adhâddhiyâghi orèng-orèng sè abhânto dâ' ka pesantren ka'dinto sajân bânnya'. Sè nyombhâng sajân bânnya', sè adhukung sajân bânnya' sampè' arè kiamat. Sanèka. Dhâddhi du'ana ka'dinto pajhât untuk perjuangan. Bânnè sanèka, "Ya Allah, 3 M. Pajero, ya Allah. Alphard, Gus." Dhâddhi mon lambâ' perjuangan. Engkè jhâ' tadâ' malarat. Dhâddhi du'a sè cè' mandhina nèka mangkèn. Allahumma inni as'aluka rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fih min ghairi ta'abin dariyah wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, nyo'ona rejekkè sè halal, sè bânnya', sè barokah, sè ta' osa so-lesso, ta' osa ruwet, ta' osa rèkong, ta' osa berrâ', kèng dhâteng dhibi'. Lha, ma' cocok? Iyâ, jhâ' lakona mangkèn. Terro soghi kèng ta' endâ' ala. Akhèrra napa? Sè lakè' alako, sè binè' alakè. Bâdâ tadâ'? Sè lakè' alako è Malaysia, sè binè'? Alhamdulillah, tadâ' mon Tegal Kusi. Tadâ'. Adâ' malem mangkèn. Jhâ' parappa'na ngajhi kabbhi. Bhender, ghi? Jadi, mangkana, bismillah, kamikkèng, ayo. Mangkèn nèka ghâbây pelajaran, mèlè ta' ghun, apa sih? Peringatan hari lahir, ulang tahun kemerdekaan nè, mèlè ta' ghun lari kalèrèng tok. Lari karong, tarè' tambang, dâlâ loka kabbhi tanangnga kalowar. Apa betul? Betul. Baik. Bagus, bagus. Kèng jhâ' mellè. Yan Mon kèng pas bâdâ è ka'dinto bâdâ donatur sabârina hadiah, bagus. Ya, torè. Ghulâ, Lè', abârina hadiah. Napa, Ka'? Sepeda listrik. Ghulâ, Lè', polè, Lè'. Napa, Ka'? Kulkas dua pintu. Lepas, pakalowar kènè ka makè lari tambang nè, makè lèbân, èlang bân bang tambang kan la taro. Tapè mon mellè kupon, pas di-budina ka'dinto ngala' pèssè dâri kupon ghânèka, ghânèka nyamana qimar. Judi nyamana. Padâ bân tarowan rowa, Ka'. Din, la ta' osa sa'-parasa'an jhâ' ko' èpapidato. Orèng èpapidato, sampèyan sapa nyoro pidato? Ma' bocor tangan la. Ya, anu la rowet ya. Ya, mon nga' mangkèn sampèyan bâdâ sè ngonjhâng nèka, ngonjhâng nèka, ngonjhâng nèka, pas sampè' sampèyan nèka sombhângan-sombhângan, bhunten. Nèka nyamana sedekah, beda nèka. Laèn ghi. Oh, iyâ, iyâ, sè mau wa'na nèser, wa' bâyaghi, wa'na tosan-tosan. Tadâ' sè karoko' bâyaghi. Ghuru ka bâyaghi ngene. Cekun nyongo'è TikTok ghulâ. Anu na rowa, apa ro? Bâdâ ir-syi'ir ro. Rèng abinè duwâ', apa dâ' rèng sabârâng, ro? Sowarana cè' nyamana. La binè bhâi. Andi' ana' sampèyan bân bhâi? Kemma ana'? Sè èrèp. Ah, lempowan bân eppan bân, jong. Allah, dhâddhi na' poto sè saleh. Amin. Ghulâ molè, yu. Sampèyan laghi, sampèyan la embus-gembus kan. La kadhung ngonjhâng, wah. Di acara sè barokah, sè manfaat. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. من أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Torè noro'è ghulâ. هذه الدار دار الله فيها عباد الله، عمرها يا رب بجاهك يا رسول الله. Nèka duwâ' sè segghut èmaos Sayyid Muhammad. Mon bâdâ madrasah, bâdâ mosolla, bâdâ masjid, èdu'aaghi nga' nèka malè sajân makmur, kan. Pola nèka cowok bânnya' orèng nèka pola barokah, pola ètarèma du'a. Pon saka'dinto, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.